Dan lagi pula, katanya, barang siapa tiada mengetahui amar dan nahi, maka ia itu jadi kafir. Na keulompok hana taturi teuh nyang neupeurintah Allah, teuh nyang neularang lé Allah. Meunyoe hana taturi teuh nyang neupeurintah lé Allah dan teuh nyang neularang lé Allah, meunurot keulompok nyan, nyan kira kafé ureuëng. Ha, urusan kafé-kafé saja. Ha? Ha, kan? Geutanyoe, meunyoe dalam pandangan geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah, kafé lagée nyan berarti kufur nikmat. Kiban? Kon kafé i'tikad. Tidak mensyukuri nikmat Allah. Ha, na keuseumpatan tu nyang meurunoe, beuna iéleumé nyang taturi teuh nyang peurintah, teuh nyang larangan. Han nyang meurunoe. Kafir, tapi meunyoe dalam pandangan Ahlussunnah, makna kufur nikmat. Kon kafir i'tikad. Maka i'tikad demikian itu kafir. Soe nyang menganggap bahwa apabila sidroe ureuëng hana geuturi teuh nyang dikategorikan peurintah Allah, teuh nyang dikategorikan larangan Allah, ureuëng nyan geupeugah kafé, nyan meubalek. Justru i'tikad nyang lagée nyan nyang jeuet kafé. Ureuëng nyang hana teupeue jih han jeuet kafé. Ha, ureuëng nyang peugah han jeuet nyan ka gobnyan jeuet kafé. Meuka gura. Ka meubalek jeuet. Ya, dan lagi pula katanya, dikarena disangkanya akan tasdik dan dipadakannya dengan ilmu jua. Ipike lé awak keulompok nyoe, tasdik nyoe kon na dalam até. Ipike, meunyoe ka tateupeue ka jeuet. Meunyoe teupeue nyan leubeh teupeue kafé ngon geutanyoe. Na kon mandum, na kafé-kafé nyang leubeh teupeue ngon ureuëng ketimbang ureuëng Islam. Quran tafsir iteupeue, asbabun nuzul iteupeue. Tapi hana tasdik dalam até. Ata iman nyoe kon tasdik dalam até. Meukeupeu teupeue. Keupeue bak peugah, peugah tiong jih peugah. Tiong jih peugah haba. Nyan, awak nyoe, nyoe etika nyang lagée nyoe, nyoe reuloh cit. Nyan, bahkan karena disangkanya akan tasdik dan dipadakannya dengan ilmu jua. Dipike urusan tasdik nyoe ka meumada ngon teupeue. Maka barang siapa ada baginya ilmu dan tiada baginya tasdik, maka ia itu kafir. Nyan dalam pandangan geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Iéleumé na, iteupeue, tapi hana tasdik dalam até jih keu beutôi peue nyang neuba lé Rasulullah. Hana meuiman laju jih. Lagée seperti orientalis. Ha. Nyan teutap kafé. Lagée Seno Hugroyo bak geutanyoe. Ha, putra kheun nyan, Tuan Seno ni kheun buah. Ha? Ha, nyan. Nyan kafé iteupeue, peue hana iteupeue. Cit ibelajar. Didalami nyan. Ha, soe nyang na iéleumé, tetapi hana tasdik, nyan maka kafé. Ha. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa iman itu pada tiap-tiap tahun berkurang jua, tiada bertambah. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Na keulompok awak Kharijiyah lam Khawarij sang putra nyang ka lheueh. Kaum peue nyang beurasa. Ya, awak nyan. Iktikad awak nyoe lom bahwa iman sidroe ureuëng maken treb maken susot. Ka lagée ié lam waduk. Ipot ijé bu, uroe pih tarek that, angén pih teuga gadôh ié bacut-bacut. Maken treb iman sidroe ureuëng maken susot. Nyan ureuëng nyang iktikad lagée nyan, nyan, ya, reuloh cit nyan. Ha, jeuet keu kafé cit. Nyan, kan? Ya, setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa iman itu pada tiap tahun berkurang jua, tiada bertambah. Kata susah ureuëng tuha-tuha. Hah? Ka susah dah ureuëng tuha. Hana meutamah-tamah nyang makin toe ngon kubu, makin panyang umu, makin kureueng iman. Ya, makin ka gura lagèe nyan. Nyan lagèe nyan bèk panyang-panyang umu. Ha? Bèk ban panyang-panyang, bèk panyang-panyang umu pula hana meurumpok meukawen ka hana lé ureueng. Nyan hana lé, nyan ka hana lé ureueng, ka hana lé ureueng iman tu. Nyan ka. Karena firman Allah Taala, maka iktikad demikian itu kafir. Teuh alasan kafir, neupeugah lé Allah Taala, "Fa ammal ladzina amanu fazadathum imana." Yakni, adapun segala mereka yang percaya akan Allah dan pesuruh-Nya, maka bertambah-tambah iman mereka. Nah, ureueng nyang meuiman kepada Allah, meuiman kepada Rasulullah, nyoe meutamah-tamah iman laju. Meutamah-tamah keimanan awaknyan. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya, katanya, "Ana mu'minun insya Allah." Artinya, aku mukmin jua jika dikehendaki oleh Allah. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Lôn nyoe neukeuheundak lé Allah, insya Allah lôn meuiman. Ilôn pun hana meuiman. Han bèk keupeue ka urusan lôn. Insya Allah, meunyoe keuheundak lé Allah lôn meuiman. Lanjut. Peugah droe kafé, jeuet kafé, bèk peugah-peugah. Bèk itu lion tena bantuan gratis keu kafé pih jeuet lé siat. Nyang keubang ka kai nyoe. Tapi meunyoe keu pungo geutem ureueng nyoe. Sudah lah peugah. Ya, nyang sehat. Tu baru sakét jiwa, yue peugah keuterangan, yue peugah kan sehat droe hana sakét. Yue peugah ju. Buang miseue jeunilai keu lengoe nyan ka meungamuk peugah ju. Ha, nyan itu meunyoe bak pri gambi lemak, kira pungo sehat pih jeuet cit. Keumah meuiman mantong tanpa Islam. Han keumah Islam mantong meunyoe hana iman. Buet-buet nyang lahé. Ya, mandua nyoe hanjeuet leukang bak ureueng. Maka, ho ka lom, ya, nyan meunan, meunan watèe nyan. Droeneuh iban, "Ana mu'minun insya Allah." Nyan, meunyoe antai kheun "Ana mu'minun insya Allah", ragu jih keu iman nyang ka inoe. Nyan kafé. Tapi kheun, "Ana mu'minun insya Allah." Ataupun karena jih hana tatu'oh kiban ukeue geutanyoe nyoe peue maté su'il khatimah. Ha? Peue maté khatimah ataupun su'il khatimah, nyan jeuet keu kafé. Ka keuh? Ha. Ka, nyang ka jumpa dengan Nabiullah Adam. Maka dipahamnya demikian itu hadis yang mutasyabiah ini. "Innallaha khalaqa Adama ala suratir Rahman." Yakni bahwa apapun, sesuatu apapun hana saban dengan Allah. Allah hana saban dengan itu. Ikut kaum 72, sepantas jih lé geutanyoe beutateupeue, beutaturi supaya nyan jeuet tajauhi bèk teujerumus keunan. Dan jangan sekali-kali kau iktikad akan dia. Apanya? Qaddasallahu arwahahum. Syahdan adalah kaum yang bersufi-sufi dirinya itu amat sesat mereka itu. Tiada patut dinamai akan dia dengan nama sufi, hanya terutama dinamakan dia dengan kafir ataupun fasik. Nyan kalon. Nyoe beutateupeue lé geutanyoe, kaum nyang peusufi-sufi droe. Kaedah meusufi that nyan. Ka hakikat that ka nyan. Ka nyoe ka jih gob hana yum bacut. Nyan droeneuh ureueng beuet bak kulét, ikamoe ka trok bak asoe. Rupanya brok geukab geupeugah asoe. Kaum nyang bersufi-sufi, makna jih peusufi-sufi droe, peutasawuf-tasawuf droe. Nyan amat sesat mereka itu. Tiada patut dinamai akan dia dengan nama sufi. Hanya terutama dinamakan dia dengan kafir ataupun fasik. Kon kaum sufi droeneuh. Kaum kafé ataupun fasik. Meuitu bèk sampai kafé dah keu ureueng, fasik meunan. Nyan ka. Kata ulama adalah banyak mereka itu 13 kaum. Nyang kaum sufi-sufi ro. 13 boh keulompok. Pertama kaum Murji'ah namanya. Kedua kaum Auliyaiyah namanya. Ketiga kaum Sihru Akhih namanya. Keempat kaum Abahiyah namanya. Kelima kaum Haliyah namanya. Keenam kaum Hawariyah namanya. Ketujuh kaum Waqi'iyah namanya. Kedelapan kaum Mutajahiliyah namanya. Kesembilan kaum Mutakasilah namanya. Ke-10 kaum Ilhamiyah namanya. Ke-11 kaum Hululiyah namanya. Ke-12 kaum Wujudiyah namanya. Ke-13 kaum Mujassimah namanya. Nah, nan ni. Nan macam-macam. Lagèe nan takrit nyoe. Ék nôk, ék manôk, ék canôk. Man lhèe teubiet bak punggong manôk. Nah? Na ureueng kheun ék manôk. Nyang keudua na ureueng kheun ék canôk. Na ureueng kheun ék nôk. Nyan mandum sama, iteubiet lam punggong manôk. Nyoe 12 boh nan ni, nyoe mandum jih kaum apa, hana patôt takheun kaum sufi, nyang utama taboh nan kafé ataupun fasik. Cuma roh meuceuruban. Hai, ceuruban keunan si Banggali. Ka. Jadi ka, setengah iktikad kaum yang 13 ini jadi daripada iktikad setengah kaum yang 72. Idéh Ceh. Bak kaum 72 cit, idéh indatu. Ha. Adapun kaum Murji'ah, maka adalah iktikadnya bahwa seorang, apa nyoe, hamba apa? Hamba nyan. Seorang hamba, apabila sampai akan ia kepada martabat kasih akan Allah Taala, dan tiadalah yang dikasihinya yang lain daripada hak Allah Taala, maka terangkatlah daripadanya taklif syarak. Nyan saboh keulompok. Keulompok nyoe, apabila sidroe ureueng ka trok bak tingkat gobnyan hanya nyang cinta, nyang gaséh gobnyan keu Allah, laén hana. Keu peurumoh hana gaséh lé. Itu lagèe Hamzah Fazuri nyan. Ya? Sesat. Ya, ai, geupeugah lé Nuruddin Ar-Raniri kan sesat. Nyang tadeungoe kan sesat. Mai nyang ubé buah na teupeu dah. Nyang tateupeue lam sejarah kan sesat geupeugah. Cuma nyang ubé buet, wallahu alam, hana muphom lôn. Tapi nyan na dua versi nyan. Oh, na nyang peugah hana sesat. Itu lagèe sufi lagèe nyang tu jeuet kheun droe Allah tu ya. Ya, nyoe ta-eu ilèe nyoe. Ha, ha? Itu nyoe bèk galak teuh that keu sesat gob. Tapi meunyoe meunoe lôn peugah bak droe. Geutanyoe kon peubeutôi ata salah. Meunyoe nyan salah, bèk tapeubeutôi lé geutanyoe. Tugaih geutanyoe peue? Ha? Memperbaiki kesalahan. Kiban? Memperbaiki kesalahan ngon membenarkan kesalahan kan beda. Meunyoe membenarkan kesalahan ata salah, tapeubeutôi. Meunyoe memperbaiki kesalahan ata nyang salah, kiban cara tausaha beukeumbali keupada beutôi. Keumudian jih mungkin dalam kalimat bahasa Indonesia, ya. Meunyoe bahasa hukum kadang lagèe nyan. Jadi, na nyoe teuseurah. Peue keu Hamzah nyoe, keu Hamzah jih hom ilèe. Nyoe pih kon galak ilong, pih ilong hana galak lôn cit. Beusesat Hamzah Fazuri hana galak lôn cit ilong. Ha? Cuma ilong meunyoe ka salah, ha? Adak lôn salah. Oh, gurèe droe adak gurèe lôn meunyoe salah, salah cit. Hana meucé gurèe lôn, adak yah lôn meunyoe salah, salah. Nah, nyan ilong kon na beuh, kon beuh seunang that keu salah gob hana. Nah. Jadi saboh keulompok nyang peutama, kaum nyang peusufi-sufi droe nyoe, awaknyoe ipeugah, apabila ijih, nyang na gaséh jih hanya keu Allah. Keu laén hana jih. Nyoe sehingga jih kareuna brat that ka gaséh jih keu Allah, ka cinta jih keu Allah, hana meuikat lé ho laén, Ha, nyan ijih gugur taklif syarak ipeugah. Hana wajéb lé seumayang. Hana wajéb lé puasa, sapeue hana wajéb. Ya, sebab ka makam tertinggi. Nyan, ka kah? Nyan iktikeuet lagée nyan, nyan reuloh. Nyan kah? Ha, terangkatlah daripadanya taklif syarak dan segala ibadat. Maka jadilah segala yang haram itu halal padanya. Ha, meunyoe bak gob, meunyoe bak gata, nyan hareuem. Meunyoe bak kamoe hana peue-peue. Sehingga jeuet éh ju ngon inong gob. Ha, boh kon boh droe, boh panjoe ngon ba, asoe kon asoe droe, asoe tangiroe bak miang kuala. Cruk ju. Hana peue-peue, kon ata droe. Hah? Ka na cit bagian meuratéb lagée nyan? Na, peuleueh lampu-lampu. Hah? Ha, meusaho inong agam nyan ban. Ha, boh kon boh droe, boh panjoe ngon ba. Kheun ureuëng agam, kheun ureuëng inong, asoe kon asoe droe, asoe tangiroe bak miang kuala. Putra ka daprak. Ka jeuet meuzina, ka trok bak makam tertinggi. Sebab ka gaséh cinta keu Allah. Hana meuikat lé ngon makhluk. Ha, ka gugur taklif bak ureuëng nyan, nyang gugur segala ibadat. Maka jadilah segala yang haram itu halal padanya. Dan lagi pula kata mereka itu, segala fardu seperti sembahyang dan puasa dan barang sebagainya harus dikerjakan dan harus ditinggalkan. Nyan karena saboh kewajiban. Puasa, sembahyang, jeuet tapeubuet jeuet han. Nyan, kheun awaknyan. Nyan. Dan setengah mereka itu tiada menutup auratnya, maka iktikeuet dan pekerjaan yang demikian itu semata-mata kufur dan dalalah, sesat. Nah, nyang lagée nyan. Hana lé tôm aurat, pakon hana tôm, geutanyoe hana kira ureuëng leumo. Hai keupeue tôm aurat keu leumo? Hah? Ataupun bék kira leumo, kira bak kayée, bak u mandum geutanyoe. Hah? Peue tôm aurat keu bak u? Ha, nyan iktikeuet nyan pih reuloh. Ka hana geutôm aurat ka keutan geuh. Hah? Bék geupeugah hana wajéb. Ha. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa seorang hamba apabila sampai kepada martabat kesudahan kasih akan Allah, maka gugurlah daripadanya segala ibadat yang zahir. Dan adalah ibadatnya itu tafakkur jua. Nyan kabeh ka makam tertinggi that. Hana lé, fana mandum. Hah? Laén hana. Si Allah. Nah, sehingga ka trok bak geupeugah, nyang ka trok bak tingkat nyan, sehingga hana payah peubuet lé ibadat nyang lahé. Hah? Kiban cit tafakur, duek aju. Ka lheueh seumayang maghrib. Ka lheueh. Nah, apa? Ah, awak droe nyan rukuk, sujud, iktidal, Fatihah, kah? Ah, ini nyan seumayang ureuëng droe, ureuëng lahé droe mantong ureuëng syariat. Ah, gohlom trok bak tingkat kamoe. Ah, kamoe ka tingkat keusudahan, ka habéh, hana lé laén nyoe. Siang na Allah. Tinggai madang klep-klep. Ah, duek aju. Ka selesai. Hah? Ha. Nyan, eh? Nyan reuloh cit ni kalau nyan na cit, ha. Lé nyan lagée nyan. 5 tambah 5, 55 ipeugah kiban jih, ha. Hah? Kiban ka trok bak makam tinggi that. Nyan ka. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa seorang hamba apabila sampai kepada martabat kesudah-sudahan kasih akan Allah Taala, maka haruslah baginya segala perempuan yang lain daripada segala sahaya orang. Maka iktikad mereka itu kafir. Nyang ka menyangkut ngon gob lom tu. Sebahagian daripada iktikad awak nyoe adalah iktikad bahwasanya seorang hamba apabila sampai kepada martabat kesudahan kasih akan Allah Taala, ka yakin that keu Allah, ka gaséh that, ka luar biasa, hana meuikat lé. Maka haruslah baginya segala perempuan yang lain daripada segala sahaya orang. Ubena ureueng inong nyang bèk lamiet gob jeuet keu jih mandum. Peue? Ya? Nyang bèk lamiet gob. Nyang laén daripada lamiet gob jeuet keu jih, hana peue. Boleh. Nyan iktikad lagèe nyan pih ka kafé. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa harta dunia itu sekaliannya mubah bagi anak Adam. Dikarena Nabiullah Adam itu bapa segala manusia, dan Siti Hawa itu ibu mereka itu. Ha, sebahagian iktikad awak nyoe lom. Ubena harta nyang na lam donya nyoe, nyoe mubah. Hai mubah ka hana peue tacok. Mubah keu manusia. Ya. Pakon teuma mubah huköm jih? Ya. Meunoe, ho ka lom. Karena Nabiullah Adam itu bapak manusia. Dan Siti Hawa nyan adalah ibu mereka itu. Maka adalah harta itu milik bagi keduanya. Ya, ubena harta ka, harta nyan mandua ka. Mai tengok pi cuco Nabi Adam, harta nek depu masalah. Hah? Ma, harta bak ureueng inong hana peue. Hai Siti Hawa pi nek geutanyoe. Hah? Nabi Adam pi syik tu. Hana peue. Nyan mubah jeuet cok ju, sebab nyan harta milik ureueng nyan dua. Maka jadilah ia bersyarikat antara segala anak cucu Adam dan Hawa. Ha, ubena harta nyang na i donya nyoe, nyan meusyarikat keu mandum manusia, ha? Ha, inong agam. Ha? Cuco Nabi Adam, Siti Hawa. Cok ju. Ilôn peudong moto lomba ju lom, hai. Oh, bèk, peue masalah? Cok ju ilôn. Hana pat éh lôn tamong ju lam rumoh droe nyoe lôn éh nyoe. Nyoe kan kongsi nyoe saboh nek Nabi Adam. Nyan kalau nyan ikam bak ulèe ureueng beu. Bak ureueng beu keureuja ka ikam. Nah, ka. Maka sekalian iktikad itu kafir lagi balalah. Adapun kaum auliyaiyah, maka iktikadnya bahwa seseorang hamba Allah apabila sampai kepada martabat derajat waliyah, maka terangkatlah daripadanya amar dan nahi. Ka trok bak aulia Allah, wali. Gobnyan ka wali. Meunyoe ka wali, hana lé wajéb bak gobnyan peurintah. Dan hana keunong putri nyoe, nyoe keuneuk beuet. Neulôh ju, putri nyan bèk lé tanyong bak ureueng. Ka jeuet mundur ju, meunyoe di roh lam keulompok nyan. Leubeh afdal daripada Nabi, ka jeuet tatampa ju. Tatampa ju sigoe. Kuam dah peuduek ju sigoe, dah kiban. Ha. Nyan ban awak nyan. Maka terangkatlah daripadanya amar dan nahi, lagèe haba bunoe cit. Peurintah boh zakeuet, peurintah seumayang, peurintah jak haji, peurintah puasa, nyan hana payah lé. Sebab leubeh aulia, leubeh mulia, leubeh afdal gobnyan ngon Nabi. Baroe geularang han jeuet cok dagoe. Baroe han jeuet meuzina, baroe han jeuet jieb arak. Hai lôn lumpu jeuet. Ha, tatamah bacut nyoe. Gampông lôn na cit nyang jeuet lumpu. Teuma roh bak tamé rumoh iduek. Asèe lah buat. Lumpu jeuet keu asèe. Nyan ka. Dan lagi pula katanya, maka iktikad yang demikian itu kafir lagi dalalah, naudzubillahi minha. Adapun Allah, tidak taat ka, kasih cinta ka nyan keu Allah. Maka, meuratib sirapeh rebana macam tu. Sembahyang sampai lé. Nyan, ka kah? Ha, dan bangsa, bangsi kheun bu. Kena jameun nyan, putra bangsi. Suléng, ya? Ha, suléng. Yuk-yuk suléng keudroe. Ya, bulu peurindu. Kata si Amin, ya, cok ilée Gunong Geurdong. Ha? Ha, ka. Dan muri. Putra muri. Ilôn hana muphom. Putra muri. Alat-alat seni, alat-alat musik. Dan kecapi, kecapi peue? Dan rabab, rabab di hana muphom. Hah? Dah grik-grik nyan, nah. Ha, dan kecapi dan barang sebagainya. Pokok jih gadoh ngon alat-alat musik nyang hanjeuet. Ha. Oh, gitar apa? Ha, gitar. Dan diharuskan mereka itu berbuat zina. Ya, namanya hanjeuet. Ya, tabunoe. Boh kon boh droe, boh panjoe angén ba. Asoe kon asoe droe, asoe laén droe, mim, wala. Nyang keu thala jih peuikot. Hai kiban le peuikot jeuet meuzina. Hah? Le jeuet peuikot. Enteuk kan iboh nan zina. Meunyoe droe peubuet zina kamoe kon. Ha. Pokok jih nyang kamoe dumpeue kon. Meunyoe droe mandum salah, nyang kamoe dumpeue beutôi. Dan menyambung, apa ya? Dan menyambung. Right. Maka dan mereka itu sihri akhi. Lôn han lupa baca. Karena mengikut mazhab Abdullah sahri akhi. Dan adalah mereka itu pada zahir bersaleh-saleh diri daripada pekerjaan mereka itu, ha, daripada pekerjaan mereka itu sama, semata-mata fasik. Bak hi peusaleh-saleh droe. Ya, penampilan, pakaian saleh, meusyuruban, eh? Untuk musabah na bajaro, padahai bileueng jumlah padub boh guni ganja ka ikirém luwa. Ha, ngon boh musabah ikit nyan. Dak penampilan saleh. Eh? Saleh. Nyan, ka? Ya. Adalah mereka itu pada zahir bersaleh-saleh diri daripada pekerjaan yang semata-mata fasik. Maka iktikad demikian itu kafir dan dalalah, naudzubillah. Ya. Adapun kaum ibahiyah, maka iktikad mereka itu dan pekerjaannya meninggalkan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Ha, hana sapeue pih. Ha, nyang neuyue lé Allah han ipeubuet, nyang neutham lé Allah ipeubuet. Serta katanya bahwa kamu tiada kuasa menahan dirinya, kami tiada kuasa menahan dirinya daripada amar dan nahi. Kamoe hai meuteun. Ha. Maka betapa kami menyuruh orang berbuat makmurat dan menjauhi munhiyat. Hi kamoe meulom hai meuteun bak jieb arak. Kiban miat tham gob jieb arak. Hi kamoe meulom hai meuseumayang. Kiban meuyue-yue gob seumayang. Ka hana sapeue pih jih. Ha, gob hana yue, ha? Ha, droe ipeubuet, gob pih han itham. Gob pih han itham, droe pih ipeubuet. Nyan keulompok nyoe. Nyan ka. Maka, ya, ho ka lom. Maka, betapa kami menyuruh orang berbuat makmurat, mana makmurat buet-buet nyang neupeurintah lé Allah, dan menjauhi munhiyat, buet nyang geularang. Dan diharuskan oleh mereka itu berbuat zina, lagée bunoe cit jeuet meuzina, bahwa nyan mereka itulah sejahat-jahat makhluk. Nyan manusia nyang paleng brok, walaupun taeu meuteusawôh, saleh that. Eh? Meudawi dia. Oh, man. Meupeungaruh ureuëng kali. Nah, ha? Nyan ka. Nyan mereka itulah sejahat-jahat makhluk. Eh? Sejahat-jahat makhluk, maka iktikad demikian itu kafir dan dalalah, naudzubillah. Adapun kaum haliyah, maka adalah iktikad mereka itu dan katanya bahwa diharuskan menari dan bertepuk tangan tatkala bernyanyi. Ha, jeuet meunari-nari ju, jeuet pok-pok jaroe lu. Lagi ia pingsan, gadeuh pangsan, pingsan nanti ada yang. Maka kata segala muridnya bahwa adalah syekh kami dalam suatu hal. Nyoe syekh gurée kamoe nyoe ka trok bak makam tertentu. Ka pangsan kan. Keunan, model-model meulatik, huap lu, ha. Ka lagée ureuëng pungo malée teuka deh. Ka. Putra ka. Eh? Ka teumeutrom-teumeutrom keunan, payah keumah. Ha, nyan ka kon. Keunan, bak YouTube dia kata. Putra ka zuk, zuk, zuk. Ya, ka zuk. Ha, gurée kamoe nyoe ka trok bak makam tertinggi. Nyang melawan jin juga tu. Gimana? Melawan jin lah pada. Nyang keu kai gurua. Kai gurua ya dalam tuboh tu. Ya, ka? Nyan ka. Ha, ikheun lé murid, ante mursyid ka pangsan nyan. Ha? Ha, ikheun lé murid nyoe syekh kamoe, ha, ka trok bak saboh, ha, apa? Ha, suatu hal. Maka adalah pekerjaan yang demikian itu bersalahan dengan jalan Rasulullah. Rasulullah na lagée nyan. Ante beuzikir Rasulullah na lagée nyan. Nyan na bék. Yaitulah bid'ah lagi dhalalah. Nyan, naudzubillah. Nyan kon sufi. Maka lé Wahabi-Wahabi, nyoe ka deungoe malam nyoe, nyoe na ka deungoe, nyan kon sufi sigoe teuk tapeugah. Nyan peusufi-sufi droe. Sufi hana sesat. Hana sesat. Nyang sesat mutasawwifin. Peusufi-sufi droe. Ha, bék ilée awaknyan peugah, meukitab nyang geutanyoe beuet pih geupeugah sesat awaknyan. Ma awaknyan jak kira keu ureuëng geutanyoe sufi sesat. Peugah beujeulaih-jeulaih nyang teuh nyang sesat. Meunyoe nyoe sepakat. Tapi ureuëng jak sulok u Lueng Ie, ha? Ureuëng jak kaluet u Seulimum, jak kaluet u Kuta Krueng, jak sulok u Labuhan Haji, ha? Dia peugah nyan sesat. Oh, nyang payah taboh tapli bak lidah. Ha? Ha, ka. Adapun kaum, apa ya? Apa ya? Hawariyah. Maka adalah itikad mereka itu seperti setengah kaum haliyah yang tersebut itu. Dan lagi pula kata mereka itu adalah datang kepada kami tatkala kami pingsan segala anak bidadari. Maka kami jimak dengan dia. Ya, maka, ha, ka. Nyan watée teungoh pingsan rupanya trok aneuk bidadari, sinan meujimak. Ha, nyan payah tabuka lu, aju thong na basah. Nyan ka hai tapike. Patéh lé ureuëng. Patéh. Hah? Ilong na lôn ikot zikir nafas. Kadang nyan buka YouTube na. Ka ladôm ureuëng pangsan. Testimoni. Kita yang. Hah? Meurumpok ngon Rasulullah. Lam pingsan nyan ka meurumpok ngon Rasulullah. Ilong na, ilong memang mangat. Hah? Watée ta nyan, taduek, tapeuék putôh nafah, Allahu Allah. Kosong memang. Hah? Jéh geutanyoe. Allahu Allah, taingat keu Allah. Geuladôm ureuëng pangsan laju. Ha, geupeugah ka trok Rasulullah. Ilong hana trok-trok. Ha? Bak teumpat geutanyoe pih na lôn peugah sigoe. Dudoe, deuh laju. Penyelewengan lah. Ha, ka geujak kheun keu sahabat Rasulullah murtad. Ha? Macam. Karu laju sinan. Ureuëng dari Malaysia, inoe lam penjara kan. Ismail Yahya. Eh? Ilôn lé ikot phon, phon göt. Dudoe, lagée nyan teuh lôn lakée ahli silsilah ka hana. Neubi tarekat nyoe teuh ahli silsilah. Hana. Ini dari jih dia hana ahli silsilah. Nyan ka. Jadi, pembelaan pulang bunoe, itamah lom lé awak nyoe ka. Ya, ikheun lom. Putra ikheun bunoe itamah bacut treuk. Nyan, watée ka nyan ka pingsan, nyan ka trok bak saboh hal. Nyan, maka adalah, oh, nyoe. Adapun kaum Hawariyah bunoe. Peurangui jih, bacut saho cit dengan kaum Haliyah. Dan lagi pula kata mereka itu adalah datang kepada kami tatkala kami pingsan. Nyan keunoe awak nyoe. Nyoe watée kamoe kazuk, ha? Kazuk ka hana lé sadar sehingga ka ngeurueng, ha? Ka lagée eungkôt lam ie, na lagée ureuëng meulangue, na nyang meulangue linteung, ha? Macam-macam model. Nyan watée teungoh nyan kamoe sang-sang nyan ka trok ngon, apa, aneuk bidadari, maka kamoe teungoh meumeujimak. Ha, ha? Nyan tanyong ju bèk peugah-peugah salah ilée. Ha? Ha. Bèk peugah-peugah salah, beurabéh taselidiki, ya. Apabila sadar mereka itu daripada pingsan, maka mandi janabahlah mereka itu yang mana junub. Nyang lheueh meuratéb bunoe, ha? Ha, treun icong balèe, keudeh lam kama manoe laju. Nawaitu raf'al hadatsil akbari an jami'il badani. Ha? Ha, dak ka malam-malam. Poh 12 malam piak manoe. Ha? Poh luhô uroe piak manoe. Rupanya nyan aneuk bidadari trok. Ya, apabila ka selesai daripada pingsan, maka mandi janabahlah mereka itu. Maka iktikad yang itu kafir lagi dalalah. Nyan, naudzubillah, ka i luwa Islam. Adapun kaum waqi'iyah, maka adalah mereka itu meninggalkan makrifat akan Allah. Kata mereka itu bahwa hak Allah Taala sekali-kali tiada dikenal. Boh peue nyang meurunoe tauhid? Peue nyang meurunoe ilmu makrifah, makrifatullah? Cit hana tatu'oh Allah. Hana, hana aju. Ha? Hana peue, hana peue nyang meurunoe nyan. Cit hana tatu'oh. Ha? Hakikat Allah kiban hana peureulèe. Ya, kan? Ya, kata mereka itu bahwa hak Allah Taala sekali-kali tiada dikenalkan dia. Dan adalah hamba lemah daripada mengenalkan dia. Hamba cit hana, hai beutôi, hana tatu'oh zat Allah Taala, hana peue cit. Kon nyan nyang yue selidiki bak geutanyoe, kon nyan nyang yue meurunoe bak geutanyoe. Maka iktikad demikian tak kafir, karena ingkar akan beberapa nas ayat Quran dan hadis. Adapun kaum mutajahiliyah, maka adalah mereka itu memakai dan mengerjakan pakaian dan pekerjaan-pekerjaan fasik. Ha, bajèe-bajèe masa jahiliyah, ha, buet-buet fasik peubuet. Kata mereka itu, tak dapat tiada kami menjauhi zina daripada diri kami. Kamoe hana peujauh zina. Ha, hana mungkin nyan. Ikamoe ngon ié jok masam hana jauh. Ikamoe ngon peuleuet manok hana jauh. Macam leumo, kon dia hana jauh. Meuzina laju. Ha. Ha? Meuzina laju-laju. Ha, hanjeuet han. Ha, tak dapat memisah diri kami daripada kami menjauhi daripada zina daripada diri kami. Maka pekerjaan itu dalalah jua. Naudzubillah min zalik. Adapun kaum mutakasiliyah, maka adalah mereka itu meninggalkan berbuat usaha dan ikhtiar. Hana, hana mutakasiliyah beu jih, ureueng beu. Kaslon nyan beu. Ha, awak nyoe hana lé ikhtiar, hana lé kerja. Ha? Ha, putra si jih urusan MTB, makan tidur berak. Ha. Lheueh hana lé item keureuja, ikhtiar, usaha dan ikhtiar, dan pergi mereka itu meminta pada tiap-tiap rumah. Meunyoe kon usaha cit. Ha, yak tanyong bak rumoh. Nyang kon usaha cit. Meunyoe ka memang jih han item usaha, keukeunan bak ija, iduek keudroe. Eh? Nyang teuneuk kiban. Nyan ka. Ha, adalah mereka itu memakai dan mengerjakan pakaian dan pekerjaan fasik. Ha, buet-buet fasik. Dan kata mereka itu tak dapat, yang kali. Adapun kaum mutakasilah, maka adalah mereka itu meninggalkan berbuat usaha dan ikhtiar. Pergi mereka itu meminta pada tiap-tiap rumah dan kedua orang, dan kedai orang, karena memenuh perut mereka itu. Beu. Jak datang. Dong trép-trép, tebi 2000 pép-pép. Beusiploh ribèe. Han geuminah-minah hana. Ha. Dia dah peugah lakèe meu'ah geujaweueb. Oh, lakèe meu'ah sabe, baroe pih lakèe meu'ah, uroe nyoe pih lakèe meu'ah. Nyang ka ai tapike, dia mi ureueng meugadai lagèe nyan ka. Ha? Dukok salah tapike, nyoe peue ureueng sihat, dukok dia trok ka trok pintoe, ka trok rumoh. Ha. Ya, karena memenuh perut mereka itu dan mengambil zakat dan sedekah daripada segala manusia. Ya, lakèe zakat. Hai, bèk tuwö zakat jatah lôn. Ha, ha? Tapi zakat, keumangat lagèe nyang keunan, ladôm ureueng jika geutanda, geuusaha. Padahai itu pi meunoe nyoe saran lôn cara bi zakeuet inoe. Tapeukaya aju si meupadub droe ureueng. Ureueng kaya nyoe. Lôn zakeuet kadang 50 juta. Bèk lé giek, bèk model bagi sidroe ureueng 20 ribèe. Bagi aju padub boh seungèe keu modal laju, peugah aju bak gobnyan. Nyoe modal droen, trok keu beujeuet keu ureueng boh zakeuet. Nyoe, kita lagèe Jawa nyoe, menjelang puasa, menjelang uroe raya kan? Antri ureueng meuribèe ureueng jak bak rumoh ureueng kaya. 20 ribèe sapo, na nyang maté keuh? Keupeue lagèe nyan? Hah? Kita ureueng Aceh bèk peugah lé. Maksud na syara keluarga nyang ka lagèe bèk. Hah? Jak. 20 ribèe tiap bagi, antri lheueh seubayang suboh. Suboh-suboh hana empat, bak harap 20 ribèe. Maté lom sinan. Ha, pakon han tacok meuseu na zakeuet nyoe lu, ha? 200 juta. Ha, cok ju padub boh seuneh pilek. Ha, nyoe beusép keu modal usaha. Kok keu nyang ka jeuet keu muzaki. Ha, meunyoe hana sabe-sabe mustahik. Ya. Ila ayyamut, hingga maté tetap mustahik ya. Ha, ha? Kita nyoe. Baca Quran nyoe meuhijab geutanyoe ngon Allah. Nyoe na kaum nyoe nyang gab, Allah Taala tamong lam tuboh nyan. Wujud hak Allah Taala kepada mereka itu. Dan demikian lagi segala jisim, segala tuboh-tuboh laén. Maka iktikad yang demikian itu kafir, seperti iktikad Nasara. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya dikatanya bahwa aras, bahwa harus memandang kepada perempuan yang elok parasnya. Jeuet tu. Lagak kiban bèk takalon nyan nikmat Allah. Lagak sari ka geupeugah, kiban bèk laju. Ha, ha? Ya, bèk mubazir. Ha, bèk mubazir mata, bèk tu, ha. Ha, mata cit geuyue eu nyang elok-elok. Man jih ka elok kan bèk ta-eu. Ha, nyan saboh keulompok nyan. Ha, kah? Ha, harus memandang kepada perempuan yang elok parasnya dan kepada muda belia. Ha, aneuk-aneuk amrat, ha. Dan adalah mereka itu menari dan bersolek serta katanya, elok paras itu suatu sifat daripada segala sifat Allah. Ha, turun ia kepada, ha, seharusnya, ha, kami cium. Ha, aneuk-aneuk lagak, lagak nyan adalah merupakan, ha, saboh sifat daripada sifat, ha, Allah. Cuman kaitan bak jih. Cuman kiban bèk tacom. Com ayo. Nyan kap that bak ulèe ureueng. Ha? Dan geutanyoe kan meunan cara tapeugah. Ha? Meunyoe ureueng nyang peugah keu lagèe nyan, bak cara geupeugah si meukeunong. Batèe gatu qadiyah, keelokan itu adalah sifat Allah. Ha, Allah neupeutrön bak tuboh, ha, sidroe ureueng inong nyan. Ha, tacok beureukat, payah tacom. Ha, ha, tu geupeugah bak ureueng inong laén lom. Ha? Ni poles basa mai tengok pilang utak cit that nyan. Keupeue hai samboi, ka laju kontak aju. Nyang keu lagèe minyeuk bensin ngon kèh. Ha, oh, that jai aju ureueng ikot. Ha. Ha. Cuman, hana secara umum ilèe nyan, nyan tu ureueng-ureueng khusus. Itu lé mursyid ka geupeugah, ka lagèe multi level jih. Ha, droen beuneurumpok ureueng laén limong droe teuk, pri droen saboh. Na keu cara, kalon laju. Bak bangunan laju bagaih lé. Lumpu cit na ureueng jok. Ya, cit na. Mu-mu laju ureueng jak. Cuman cara seumeubeuet musom-musom. Ha, beuna ureueng dong ilèe bak simpang ilèe. Hon jak. Ha? Oh, peureulèe bang wan kan. Ha. Payah kotlek tu. Dah, handphone. Hanjeuet bah handphone. Cit lagèe nyan. Ha, cit lagèe nyan, ni ata-ata hana beutôi kan. Ha, tu lah ilong alasan. Memang, ha, syekh kamoe droen nyan, ha, hanjeuet beurangkaho dan meurumpok. Ha, nyang teungoh lam alam laén siat. Nyan bak peumaom, bak peumaom. Ha? Ha, bak peumeu'oh. Ha, pariksa lumpu pariksa. Beusuci that lé tameurumpok ngon nyan. Ha? Sehingga yue suet lulu keuluar gob, cum lé na bèk cueng. Nyoe na cueng hana meurumpok. Oh, ka kon payah seupôt laju. Nyan ka. Oka lom. Kepada muda belia dan adalah mereka itu menari dan bersolek serta katanya, meulagu-lagu keudroe, bersolek-solek diri. Elok paras itu suatu sifat daripada segala sifat Allah, turun ia kepada seharusnya kami cium, nyan. Nyoe. Dan berdekap dengan dia. Berdekap apa berdekap? Muawa. Ha, berpeluk-pelukan. Ha, paras Allah. Sifat Allah. Ka itu. Nah, itu kan, itu kan na cok beureukat. Trok ulama, trok habib. Tacôm jaroe keu beureukat. Ha, ie nyang leubeh geujieb nyan, tajieb geutanyoe keu beureukat. Awaknyan rupanya laén cara cok beureukat. Ha, laén cara cok beureukat. Ha. Geutai tem nyan. Ha, geutai tem. Allah, naudzubillah. Ha. Nyoe ka lom. Maka pekerjaan itu semata-mata kafir dan dalalah, sesat. Kata Syekh Abu Najib As-Sihri, Sihri Wardi, di dalam kitab Awariful Ma'arif, qaddasallahu sirrahu, adalah setengah daripada kaum Hululiyah itu bernama Qalandariyah. Adalah ia mengharuskan segala pekerjaan serta katanya, apabila adalah kami suci daripada hawa nafsu, lagi ikhlas kepada Allah, yaitulah kesudahan segala maksud. Adapun mengerjakan amal syariat itu, maka yaitu martabat segala awam yang kurang lagi turut-turutannya. Ha. Nyang meunan ju. Saban lagèe bunoe si muphom. Nyoe kamoe, nyoe ka trok bak tingkat nyang kasih. Ka habis-habisan kamoe cinta keu Allah. Maka, nyoe kamoe hana jeuet keu masalah lé. Sedangkan lé ureueng-ureueng lôn nyoe maka martabat ureueng awam. Ha, maka meunyoe ureueng awam payah tueng seumayang, ha, payah tôb aurat, ha, hanjeuet pajoh nyang nyoe jih, i kamoe lumpoe ka jeuet. Ha, kamoe ka trok bak martabat nyang sangat tinggi. Padahai ka trok bak martabat pungo. Hai barô hana taklok hukôm ka pungo. Beudôh geutanyoe tiap beuet bak ureueng pungo. Ilôn hana meupikiran lôn keu ureueng nyan, ka lôn kira pungo. Nyang meupikiran lôn ureueng waras pun beuet bak ureueng pungo. Hah? Peue tiap beuet bak ureueng lagèe nyan? Nyan ka. Nyan meunan muphom jih. Ha, apabila ho ka lom, neukheun lé Abu Najib As-Sihri Wadi dalam kitab Awaril Ma'arif, qaddasallahu sirrahu, adalah setengah daripada kaum Hululiyah itu bernama Qalandariyah. Adalah yang mengharuskan segala pekerjaan, lumpoe jeuet peubuet. Hana larangan bagi. Ha, kalau lagèe tadeungoe-deungoe, ha? Awak Batak peugah, semua yang melata-lata di atas bumi halal kecuali kereta api. Alah, bi nyan, lôn deungoe-deungoe ureueng kheun. Itu bak diadu geutanyoe. Ha? Pelecehan, ha? Kecuali kereta api, Pak. Ya, boleh nyan hadir tu, mang kana kreueh hai takap, Pak. Betul tu, ha? Ha? Jadi, karena bunoe kan makam yang tinggi, ka makam tinggi, jauh ka makam tinggi, bunoe kan ka suci. Dalam hal nyan kan, nyan satu bak khawas bin khawas. Sehingga zat Allah dengan zat manusia nyoe ka meusaboh. Dalam pembicaraan nyan lagi nyang ka meusaboh zat Allah. Ngon zat ureueng nyan. Insan Allah, Allah. Sehingga nyan terjebak. Nyan hana mungkin. Nyan keu nyang reuloh. Nyang jeuet keu reuloh nyang keu bak peugah meusaboh zat gobnyan ngon zat Allah. Nyan reuloh, nyan reuloh. Ada man soe nyang paleng khawasil khawas keu Rasulullah? Seumakrifah-makrifah hamba Allah keu Allah, Rasulullah. Hana sigugur syariat. Nyang khawasil khawas nyan, ya, ubena nyang khawasil khawas, ulée khawasil khawas, Rasulullah. Hana silap ya. Ya, hanjeuet nyan meunyoe ka trok tingkat nyan geubeurah nyan hina reuloh. Nyan hina reuloh. Ha, apa? Nyan keuh hina reuloh. Jadi, kan ka dalam cerita, Syekh Abdul Qadir Jailani. Teungoh lam ibadat, deuh lé awan cahaya. Bak cahaya nyan teubiet asap. Hai Abdul Qadir Jailani, hana payah lé ibadat. Nyang hareuem-hareuem ka haleue keu gata. Ya tak peugah bunoe. Geuteuna. Geulet. Geucarot. Buka peugah ma ka. Ha, dudoe ikheun lé cahaya nyan. Lé awan nyan, asap nyan. Mungkin syaitan, iblis. Abdul Qadir Al-Jailani, seulamat gata daripada tipuan lôn. Pakon? Karena gata beutôi-beutôi makrifah ngon Allah. Berarti makrifah tauhid gata ka beutôi-beutôi. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, hai Abdul Qadir Jailani, 70 leubeh ureuëng-ureuëng tasawuf nyang sesat gara-gara narit nyoe. Nyan bak masa nyan. Enteuk peugah hana peue lé. Bèk lé ibadat, ka seb nyan, nyang haleue-haleue, nyang hareuem-hareuem ka haleue. Eh? Ha. Nyan hanjeuet nyan. Nyan reuloh nyang keureunang. Nyan ka. Maka setengah mereka itu iktikadnya bahwa wujud, mana Allah Taala, wujud Allah juga. Itu masuk kepada mereka itu. Dan demikian lagi pada segala jisim, tubuh-tubuh yang lain. Maka iktikad yang demikian itu kafir, seperti iktikad ureuëng Kristen. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya, katanya bahwa harus memandang kepada perempuan yang elok paras, dan muda belia. Dan adalah mereka itu menari dan bersolek, serta katanya, elok paras itu suatu sifat daripada sifat Allah yang turun kepada, yang boleh kepada, seharusnya kami cium dan berdekap dengan dia. Jeuet uem-uem ju hana peue-peue. Maka pekerjaan itu semata-mata kafir lagi dhalalah. Nyang kheun lé Syekh Abu Najib As-Suhrawardi dalam kitab Awariful Ma'arif, qaddasallahu sirruh, adalah setengah daripada kaum Hululiyah itu bernama Qalandariyah. Adalah ia mengharuskan segala pekerjaan serta katanya. Ya, putai kheun, apabila adalah kami, pu kami, pu kamu. Adalah kami suci daripada hawa nafsu, lagi ikhlas kepada Allah, iaitulah kesudahan segala maksud. Ya, kamoe ka suci daripada hawa nafsu, hana lé, ya, nyan itanyoe ka abéh trok ikhlas kepada Allah, nyan keuh tujuan daripada segala daripada tujuan geutanyoe. Adapun mengerjakan amal syariat itu, maka iaitu martabat segala awam. Ya. Kheun keulompok nyan, nyang peubuet-peubuet ibadat, nyan martabat ureuëng awam. Awak droe-droe nyoe, i kamoe hana payah lé. Lagi nyang kurang, ibarat segala, apa, martabat ureuëng awam, lagi nyang kurang, lagi nyang turut-turutan. Ha, peue turut-turutan? Meuikot-ikot. Ha? Maka adalah iktikad yang demikian itu kafir, yaitu iktikad mulhid lagi zindek. Sepatutnya dibunuh akan dia. Nyoe na nyang peugah lagée nyan poh. Cuma hanjeuet geutanyoe poh. Soe nyang poh? Pemerintah. Bék meuseumangat that, ka dia poh gob, ka beuklam ikei balieh beuet nyoe, nyoe pih ka di sampéng rumoh, koho cit kubah. Hanjeuet, nyan buet pemerintah. Ha. Eh? Ha, tayue peubuet, tayue. Nyan, ka ka? Dibunuh akan dia jika ia enggan daripada tobat. Hai tem tobat poh. Kata Imam Qurtubi, ha, putra, ya. Oh, sehingga apa? Menyangka setengah daripada segala zindek batini. Ha. bahwasanya amal syariat yang zahir seperti sembahyang dan puasa dan zakat dan haji hanya dihukumkan dan diwajibkan atas orang awam jua, tiada atas orang yang khawas. Nyang keu kamoe-kamoe hana. Awak droeneuh aneuk miet lah. Ha, tauhid droeneuh mantong bak kulét. Kulét peue dikheun? Kulét uroe peue dikheun? Kulét uroe. Kamoe ka kulét dalam. Ha, ka trok keudeh bak asoe. Ha. Jadi awak-awak droe mantong ibadat jih teupeu pih. Meukeuna cit ureuëng sufi nyoe, peugah sufi that kan. Tapi geuteupeue peue nyang teupeue. Ya, nyang aneh geuteupeue lé ureuëng nyan. Nyan rot nan geuteupeungaruh ureuëng. Nyan. Adapun orang khawas itu maka tiada berkehendak kepada demikian itu. Hanya berkehendak kepada orang yang hadir dalam hati. Ka trok lam até ka jeuet. Kata ulama, inilah iktikad zindik dan kufur. Ha. Maka dibunuh orang yang beriktikad seperti demikian itu. Karena ingkar ia akan barang yang diketahui daripada syariat, bahwasanya segala hukum Allah daripada seluruhnya dan tegahnya tiada diketahui melainkan daripada pihak segala nabi. Dikarenakan telah hasil pengetahuan yang putus, yang konkret mana putus dan yakin, yang tetap, dan muafakat segala ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, bahwasanya tiada diperoleh jalan bagi mengenal segala hukum Allah daripada seluruhnya dan tegahnya, melainkan daripada pihak segala pesuruhnya jua. Nyan ka konkret lagée nyan bahwa hana taturi jalan hukum Allah nyang neutham, nyang neularang, kecuali lewat rasul. Maka barang siapa menyangka bahwa diperoleh jalan mengenal demikian itu lain daripada jalan pada pihak segala pesuruh rasul jih, maka itu kafir. Hase, tetap harus lewat rasul. Rasul nyoe untuk tateupeue amar ma'ruf nahi mungkar, nyang gét nyang brok nyoe lewat rasul. Rasul lewat para ulama. Ya, hana lewat lain. Ya, hana jalan pintas jih. Maka iaitu kafir. Karena disangkanya sampai kepada martabat nubuwah. Sang-sang syekh geutanyoe ka trok bak tingkat nabi. Meunabi hana lagée nyan. Ha, wallahu alam. Oh, polong. Beungéh lé ureuëng teupeugah nyoe, nyoe ka takarang-karang pih, tapeugah lam kitab. Tapi nyan meunyoe tu hana peue hireuen dilée. Hana peue hireuen dilée. Cit kana je. Hah? Ma lagée neupeugah lé Abu Laditi, ureuëng meuratéb, "La ilaha, la ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha, hana Tuhan Allah, hana Tuhan Allah." Padahai na, kai luwa garéh ju. Hana Tuhan Allah. Tuhan peue nyang na? إن الله وملائكته يصلون